Impefumlo yethu le njengoba sihleli apha nje. Kodwa ke ngoku besidityaniswa ke phaya endlini eyi-1. Nitsho ke nibe yi-16 ke ngoku apha kuloo ndlu inye. Ndingatsho ukuthi ke linayo ulosulelo ebantwini i-TB leyo. Kuba ke mna ngelishwa ndiye ndabanjwa yi-TB kunye ne-silicosis ngaxesha linye. Yayimbi. Ulala entweni ngathi lingcwaba. Yaphela amandla. Yaphela amandla.